Kadang kita lihat perangai manusia hari ini, sesuatu yang ayah mak nak tidak dipedulikan sangat. Tetapi kalau apa yang kawan-kawan dia nak, segera aja duduk rumah malam-malam. Kalau kawan ajak keluar makan, ajak keluar minum, mudah kita pergi. Bagaimana kau merasa bangga akan dunia yang sementara? Bagaimanakah bila semua hilang dan pergi meninggalkan dirimu? Nabi SAW bersabda, salah satun qad harramallahu alaihimul jannah. Ada 3 golongan. Nabi kata, haram ke atas mereka itu surga Allah. Minta berlindung kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tidak termasuk dalam golongan ini. Golongan yang pertama disebutkan oleh Nabi ialah mudminul khamr, peminum arak, ataupun setiap sesuatu yang memabukkan, yang menghilangkan akal. Tuan-tuan, mungkin sekarang kita tak buat perkara ni, tetapi kalau satu masa dulu pernah kita lakukan perbuatan yang keji ini, maka wajib kita taubat kepada Allah. Wajib taubat, tuan-tuan. Allah Maha Pengasih. Dosa-dosa yang pernah kita buat satu masa dulu, walaupun hari ini kita sudah jadi orang baik, kita sudah tinggalkan perbuatan dosa yang seumpama tu, tapi kalau kita masih belum taubat dengan Allah Ta'ala, dosa itu tetap tercatat. Nabi SAW pernah beri gambaran kepada kita tanda-tanda celakanya manusia. Jadi antaranya ialah orang yang asyik dengan kebaikan pada hari ini, sedangkan dia lupa dosa ataupun maksiat yang pernah dia buat satu masa dulu. Sedangkan dosa yang pernah dibuat dulu tetap tercatat di sisi Allah. Ibadah yang kita buat hari ini belum tentu diterima oleh Allah. Sebab itu jangan seronok, tuan-tuan. Jangan seronok dengan kebaikan yang kita buat hari ini kalau kita masih belum taubat dengan dosa-dosa yang lama. Ini baru satu dosa yang Nabi ingatkan. Dosa orang yang peminum arak. Yang kedua, tuan-tuan, Nabi kata wal'aku. Orang yang derhaka pada ayah dan mak dia. Orang yang mengenepikan mak ayah, tidak peduli mak ayah. Kadang-kadang cakap tengking, menangis mak, menangis ayah. Dan perkara ini biasa berlaku, tuan-tuan, bila mak ayah berada di hujung umur. Bila mak ayah kita berada dalam usia yang lanjut, yang panjang, di mana perangai mak ayah kita pada waktu itu mungkin dah jadi budak-budak balik,
Dia jadi macam kanak-kanak, suka bermanja, dan apa yang dia nak mungkin tak sabar untuk dapat. Kelakuan mereka pada ketika itu mungkin tak sama dengan masa mereka segar dulu. Di sinilah ujian anak-anak. Kadang-kadang kita lihat perangai manusia hari ini sesuatu yang ayah mak nak tidak dipedulikan sangat. Tetapi kalau apa yang kawan-kawan dia nak, segera aja. Duduk rumah malam-malam, kalau kawan ajak keluar makan, ajak keluar minum, mudah kita pergi. Mudah kita pergi ikut kawan kita nak. Tetapi bila mak ayah nak, kita biasa aja, tak bersungguh. Ini kena minta ampun dengan Allah, kena taubat dengan Allah, tuan-tuan. Kena taubat sungguh-sungguh dengan Allah sebelum Allah ambil kita. Dan peringatan juga untuk kita sebagai ayah mak ni pula. Peringatan kepada kita sendiri sebagai ayah ataupun sebagai ibu kepada anak-anak kita. Suatu hal yang pasti akan berlaku. Sudah disebutkan oleh ulama-ulama terdahulu. Ancaman-ancaman yang kita sebagai orang tua akan terima di akhir umur kita. Satu contoh, sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, orang-orang yang sifatnya takabur, sombong, besar hati, sombong dengan Allah, sombong dengan manusia, sombong dengan makhluk Allah, satu masa di hari tua atau di hujung-hujung umur, Allah akan datangkan musibah dalam hidup dia, berbentuk penyakit misalnya, ataupun perangai yang menyebabkan orang-orang terdekat dengan dia pun rasa tak seronok dan benci dengan dia. Tuan-tuan, perlu kita insaf. Kita sebagai orang tua, kalau kita tak nak satu masa orang-orang yang terdekat dengan kita meninggalkan kita, tidak pedulikan kita, bahkan kadang-kadang menyakitkan kita, kalau tak nak perkara ini berlaku, tuan-tuan, rendahkan hati dengan Allah. Jangan sombong. Hormatilah Allah, hormatilah makhluk Allah. Jangan fikir hak kita saja. Kalau kita rasa kita perlu dihormati, mengapa kita tidak mampu untuk menghormati orang lain? Hargailah orang lain, tuan-tuan. Yang ketiga, disebutkan oleh Nabi SAW yang dikatakan haram surga atas mereka itu waddayus. Apa ad-dayus? Iaitu allazi yukirru fi ahlihi al-khabasa. Iaitu orang-orang yang membiarkan ahli dia buat perkara yang keji. Dia tak tegah. Dia biarkan saja. Anak-anak dia bergaul bebas, anak-anak tak solat, anak-anak buat benda yang mungkar, ataupun isterinya yang berkelakuan bercanggah dengan Allah, suami yang membiarkan isterinya bersolek keluar rumah dengan keadaan yang penuh dengan fitnah, pergaulan isteri dibiarkan begitu saja, anak-anak pun kita biarkan juga. Ini dayus. Ingat tuan-tuan, orang dayus ini juga haram masuk surga Allah Ta'ala. Tuan-tuan, kita nak Allah, kita kena taat, kena patuh. Apa yang Allah Ta'ala perintahkan untuk kita buat, sedaya upaya kita buat. Dan apa yang ditegah oleh Allah supaya kita tinggalkan, kita mesti tinggalkan. Itu taat. Tuan-tuan, sebelum Allah ambil kita untuk mengadapnya buat selama-lamanya, marilah kita berazam sungguh-sungguh dan sentiasalah bercakap, ya Allah, aku nak Allah, aku nak Engkau ya Allah, aku nak Engkau ya Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Dan minta tolong dengan Allah supaya Allah bimbing kita dan tolong untuk berjalan menuju kepada keredaannya. InsyaAllah tuan-tuan, jangan kita sia-siakan masa kita. Masa tak lama.
Cerdiklah gunakan akal kita untuk buat sesuatu supaya tidak menimbulkan fitnah. Cerdiklah guna akal kita untuk menilai sesuatu mana yang baik, mana yang buruk. Dan orang yang Allah kasih kat dia, insya-Allah Allah akan beri petunjuk, tuan-tuan. Naknya sentiasalah bersama Allah. Jangan tinggal wirid-wirid zikir-zikir harian yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat tuan-tuan, 3 perkara yang Nabi sebut diharapkan surga ke atasnya. Yang pertama, peminum arak. Yang kedua, orang yang derhaka pada mak ayah, tidak meragui mak ayah. Dan ketiga, orang yang dayus. InsyaAllah Allah bersihkan kita daripada perkara